Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS Bagi Iban. Berita ngalih hari tu dipun enggau Perintah Sarawak deka nerima sebuah kerita hidrogen ari serikat pengeluar entukar tebilang nama iya nya BMW. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah pekara nya nyata nunjukka majak mayuh serikat belabuh ngalih ngagai pemansut kuasa beresi kelebih agi hidrogen. Dudi tu te sida BMW. BMW udah ngeluar kereta hidrogen. Jadi nya nak beri dengan Putrajaya model car 5 series BMW. Tapi Putrajaya ada hidrogen. Jadi sida nganta signal nak hantar ke Kuching. Biarlah Kuching gunakan BMW 5 series. Jadi saya kata okey lah, state government ambil kereta ya dan menjadi model kereta. Jadi maknanya semua menuju ke hidrogen because it's a, it's a cleanest energy. Ia berjaga bunyinya lebuah pengawal berjadi nutup upis tanah ngau survey Sarawak Landas Summit 2024 di Palan Convention Borneo Kuching kena hari 6. Berbangunnya, Dato' Patinggi Abang Zohari nyemetak madah Sarawak patut ngena mana pengelebih maksud kekuasa dikena ngemaju ke ekonomi negeri tu. Kok ya hari pemisi pengelebih tu nya uliah mida Sarawak hari negeri bukai ngambil ngemaju ke ekonomi diri tau ke Malaysia. My views is that for Sarawak, we must know the strength of Sarawak. Then you can move forward. You must have the strength. Once you analyze your strength, then you focus on your strength. Some people say comparative advantage, our advantage over our competitors. Then I share with them, for Malaysia to move forward, Sarawak will focus on our strength. Mungkin negeri lain, kekuatannya lain. Negeri kita, kekuatannya ialah tenaga. So the Sarawak government focus on tenaga and the rest is consequential to tenaga. Bak pengawalnya, Premier Sarawak udah ngemendar kagih belanja penyambau 5 juta ringgit ngagai landas dikena ngatur latih engau pemansang modal mensia. Datuk Patinggi Abang Zohari mega bisi nyuak ke trofi landas menang dalam International Convention on Quality Control Cycle ICQCC 2023 ke udah diatur di Beijing, China. Kelimpah harinya, ia ngau bala temuai di Pebasa Bukai bisi berjadi ke simbolik nyirap kek serimbai ngintu genap tahun ke-106 landas. Berita nangkannya, sepenyampau 33 juta ringgit udah dikemendarkan di baru agensi pemansang bagi menua Betong BDDA dikena nyungka aktiviti bertanam bertupi di Sepauh kenya di batang ekonomi di sitaknya. Sapi Premier Sarawak Kembaga Kawan Kaunsil Negeri Adun Bukit Saban Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah pengawal bertanam bertupi tu dekat ngena teknik moden baka fertigation engau hidroponik kengandal ke sepauh dekatnya di pemansut sayur buah ngau pemakai. Kelimpah rinyak koya aktiviti nupi udang karang mega bisik pengulih di sepauh. Dikena nyungka aktiviti ekonomi ko ia 5 juta ringgit udah diagiah ke ngagak palam makai di pasar tamu Sepauh seraya 20 juta ringgit ungku projek nangkir tebiang air Sepauh ke bisik di atau. Dato' Amar Douglas Uggah berjaku munyinya lebuh ngintu manta tahun baru Cina di Balai Komuniti Sepauh kena hari lima. Menteri Infrastruktur dengan Pemansang Penyakai Kapal Sarawaknya megak berkongsi ke berita manah ngagai pesakit buah pinggang lebuh sepenyampau 5 juta ringgit di agih projek ngagak palan hemodialisis ke dekat di Gagak Semak Klinik Pengerai Sepauh. Ngenang perkara bukai, ia madah ke Sarawak bisik kuing pengawak kenyanggala bakal ke bisik dalam strategik pemansang udah COVID-19 PCDS 2030. Bak perkaranya, ia bergulai dengan Kabang Parlimen Betong, Dr. Richard Rapu dekat nampung perambuk pengawak ngambil sepauh nyingkang mangsa nundak menua bukai. Ko ia agih belanja dengan BDDA dekat nyelintiang pengawak ngemansang ke sektor ekonomi, pelajar ngau pengerai. Ba pengawa nya, Datuk Amar Douglas Uggah mega bisi ngerandau bala ke datai seraya nyuaka pemeri serimbai Taun Baru Cina ngagai 46 orang lunggar umur ari komuniti Cina di Sepauh. Berita bukai, pengemeran media di Sarawak patut bejalaika pangku pengawa besai lebuh ngenataika berita ke amat enggau betul, kelebih agi pasal perintah sekalika di renggat negeri tauka perintah besai. Ku Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, media patut ngemeran ulah profesional enggau semina ngenataika berita ke amat. Ku iya, kebuah pia laban ulah enda bejimat lebuh ngenataika berita ulih ngasuh pekara bukai nyadi. 2 or 3 days ago, we go to CNN, and CNN has a report saying that how the fake news, the AI, all those win the election. Not those that who work hard to win the election. No. So we have to be very careful. Iya bejaku munyi nya lebuh pengerami Appreciation Media diatur the Federation of Chinese Association Kuching, Samarahan and Serian Division di Kuching kena hari 6. Nya alai, Dato' Amar Dr. Sim meransang raban pemeran media di Sarawak seruran nyaga profesional lebuh ngenataika berita sida enggau mantu perintah negeri ngerembaika servis sida di selampur Sarawak. Kelimpah ari nya ku iya, komuniti Cina mega ngenang jasa enggau pemesai tanggung pengawa media nyaup ngenataika aktiviti sida sepemanjai taun. Seraya di Kota Samarahan, sepenyampau 3,688 penyerta ngambil bagi Poco-Poco Samarahan Marathon mujur nurai rekod dalam Malaysia Book of Records MBOR. Menteri Nembiak Lumba Enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, aktiviti poco-poconya udah diserta peranak Kota Samarahan nyengkaum Kuching. Ku iya, nya program tanda poco-poco pemadu besai di Malaysia enggau nurai rekod baru ngagai bala penyerta pemadu mayuh ngambil bagi dalam aktivitinya. Saya dapat melihat juga dengan adanya acara seperti ini yang memberi keceriaan kepada masyarakat setempat dan saya difahami bahawa mereka yang terlibat dalam poco-poco ini bukan saja orang Samarahan, ramai yang datang daripada kawasan Kuching untuk sama-sama pada pagi ini. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah bejadi ke program Poco-Poco Marathon Serimbai Mini Carnival Orang Dagang Menua Pesisir Kota Samarahan 2024 di Pelaman Besar Majlis Perbandaran Kota Samarahan MPKS kena hari 6. Datuk Seri Abdul Karim madah baru, poco-poco jadi pengawal kengelai engau dikerindu pupu bangsa di Sarawak lalu dah masai dikerja bak sebarang pengawal. Ia madah nya mega nunjuk ke pengawal bakanya ulih negut ke kawal engau meri pengagang ngagai mensia mayuh. Dulu ari nya, Siti Pikit ngaku udah disuara ban MBOR ngagai Sapit Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau Engau Wilayah ke mega Kaban Parlimen Kota Samarahan, Datuk Rubiah Wang. Datai ba berita ke penudi. Upis Menteri Pelajar diatu beransiang nyapai pelajar betikas dunia engau ngemanah ke kualiti serta ngangkat ke pelajar menua ngagai standard ketinggi agi ngambil ulih bersemekih engau menua luar. Menteri di Upis Premier Sarawak Dato Sri John C. Sikie Tayai madah nyadi menua ke deras mansang, sektor pelajar patut mansang ngau berubah ke ulih ngerandang jeman baru bak semua suku. Ku iya, Sarawak cukup bertuah betuai ke Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg laban meri perati ngagai pengawak ngena jaku English di ringan sekolah primary belabuh hari primary 1 ngambil ulih nyapai world class education. Pada pendapat saya, hal ini perlu digalakkan di peringkat awal bagi memudahkan anak-anak kita menguasai bahasa Inggeris untuk mendampingi cabaran pelajaran yang sangat tinggi tahapnya pada masa kini. Walaupun kita berada di pendalaman, tetapi tidak mematahkan semangat kita untuk berjuang bersama-sama andai kita dapat menguasai bahasa Inggeris dengan sepenuhnya. Ia bejaku munyi nya lebuh pengerami appreciation nembiak tabika Taska Upis Pemansang Mensia Mayuh Kemas Parlimen Selangau di Sibu kena hari 6. Nya alai, Dato' Sri John Sikie meransang semua apai indai nyukung juluk perintah nyapai tuju ngangkat ketikas pelajar. Iya nyemetak madah siti ari pemai nyadi pengajar diatu iya nya ulah apai indai ke ngasika jaku anak enti dibanding jeman suba. Ko iya, bisi sekeda sida nyu enda kakang ati bedajaka berita pengajar semina ketegal ngerara penyalah dikereja anak sida. Yang terkini, ramai di kalangan ibu bapa yang mendolakan silibus yang tinggi bagi mata pelajaran matematik yang mungkin mencabar tahap kemampuan anak-anak untuk menguasainya. Tapi saya amat percaya setiap apa yang telah dilaksanakan oleh kerajaan telah dinilai terlebih dahulu sebelum sesuatu perkara dilaksanakan. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku Debbie. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Sebedau ngujungka buletin edisi ngalih hari tu, kami ngelengkaka kita enggau pengawa bejadi nutup Landas Summit 2024 ke dipejadika Premier Sarawak di Palan Konvensyen Borneo Kuching kena Hari Enam. Ukas hashtag Saluran Informasi Rakyat.